Piakna ahi zongin kuppihna le thukimpihnate zong lungdam khat le nih in bel, US gam tuipigal khat khawng panin Zogam thu na gengen uh hang ci-in ah, tua hong cite in tawm khat na muhna na zaisak lai inla, na dinmun na sangsak lai inla, kal lai zong step khat na kahto lai inla, Kawlgam Nwe U Tawlani Spring Revolution tawh kisai-ah gam sung bek hi kei in, gam pua peuhmah om kei leh NUG tu-a ciangin nungta lo ding hi cih tua na mai tektek ah hong gen nuam ing. A nai pen en ni in ah Chin State sungah i sanggam Khalkha Falamte movement zong en ni. Nung deuh in ah, nung kha sung in ah, meeting kei zong kah kha ing in ah, Chin Pyine sungah om elected MP cihte, a vekpi in ah NLD pan vive hi in. En kua tak hong kah in tua pan in ah gam tuamtuam pan a, gam makai, minam makaite zong kihel in, gam sung pan a political party makaite zong kihel in, political elected MP hihna tawh zong amau khangthak vive ahih manin gam makaih dan ding le tua Nwe U Tawlani sungah koici vaihawm ding cih pen beidong mahmah cih kithei ahih manin gam pua a tung sanggam Khalkha Falamte hi ta leh CNF makaite mah in, Kawlte pau le tuntin mah tawh makaihna la bek hi loin, a kisap le a sum le pai tawh, ka theihpih gige tua sungah tangko million 3 ciang bang zong a na pia khia khin uh hi in ah, tuipigal kai Zomite lo tawh Zogam zong a piang na hi khin khol lo hi cih tua thu nihna ah, tua mah bangin Kawlte sungah zong tua bang simsen mah hi. Tu lian laitakah NUG government a kici zong Zangkong ah hi lo hi, Naypyidaw ah hi lo hi, Thailand khawng, India khawng pan mah hi, pawlkhat bang US hong tungta zong om hi. En tua ahih ciang i mun, i omna mun hangin ah Zogam le Zomi thu kisai thei, kisai thei lo hi cih ciang muhna na neih lai leh gam le minam it nai taktak lo na hih manin na muhna tua ciang tawh na itsak, na it kei zaw lecin gam khangto zaw ding hi cih tua hong theisak nuam ing in. Gam na it tak ding na cih lai leh na omna le na dinmun tawm khat na zaisak in na min na vaksak lai lecin cih tua hong vaikhak nuam ing ei. A thumna ah in 2008 constitution pen NUG government phiat khin ta hi. Tua kiphiat ahih manin gam mi i hihna definition kician teng zong a om lo hi in, gamdang mi le gam pua mi cih zong om lo hi. Tua ahih manin NUG government sungah zong gamdang pana gamdang mi ahi zeze Dr. Lian Mung Sakhongte, Dr. Sasa, India passport a tawi Dr. Sasate maw, amau zong government sungah hong kihel hi. No gamdangte na hih manin ah Kawlgam thu hong sai kei un na ci ngam hiam cih tua khat na na phawk ding in ah tua khat ngaihsutna, mimal ngaihsutna hong kum nuam ing ei. En tua teng hi a, Pu Suanpi in ah tu laitak dinmun le galkap vai tawh kisai tampi tak ama i sandan hong pulak in tua lam ka gen ma in ah, ka kuppih ma in ah, i thute kikup theih nadingin Zomi Innkuan USA in bangzah ta in hong sai na uh hiam, ahi zongin van na uh hiam cih tua khat kigen thei zel ahih ciang, ko Zomi Innkuan USA kipawlna i tutung Nwe U Tawlani tawh kisai mah tawh, Spring Revolution tawh kisai, ka sandan uh tua khat hong hilh cian pang nuam ing in. Hih Ana Tein military coup February kha a hong kipat a kipan Zomi Innkuan USA in official statement letterhead tawh kisuahsak lo hangin talk show sungah ED pu mahmah in zong, Executive Director Pu Suanpi mahmah in zong pulak zel in, en bangbang hi leh hih galkap kumpi ci ni in ah, pawlkhat in kumpi a ci dih zat a in ah hiam, tu laitak amau asoya nei de su rawh cih dan in ah, bang ci de, a kinial thei lo hi in ah, amau thaumuk tawh kumpi za a la bek uh hi in ah, thuman lo a la, ahih kei leh thuneihna buluh ci ni in ah, kumpi mah suak in, galkap kumpi in thuneihna a buluh a kipan Zomi Innkuan USA in zong kisang thei lo, kisochah le kideih lo bek tham loin a hun a hun in ah kipulak to zel hi. En ai, thu khat ah Zomi Innkuan USA dinmun ah khatna ah galkap kumpi ngiat pen hemkhia ding kideih lo bek tham loin ama thuneihna le a galkap kumpi himhim Kawlgam sung panin hih a cik a cik a thuneihna buluh thei zel cihte pawl mahmah a zung panin kilongkhia ding cih pen Zomi Innkuan USA i lunggulhna hi. Tua mah bangin ah, a nihna ah, Kawlgam sungah galkap kumpi na, thuneihna le galkap kumpi a kihepkhiat bek hi lo in, Federal Democratic Union mah tawh 1947 Panglong Agreement, Panglong Sachok, Panglong thukimna siksan a, gamkete a kibel pawl, thuneihna kikim gamkete a kibel pawl, Union, Federal Union lam kik ding pen Zomi Innkuan USA in kideih tawntung hi. Tua pen bel pawlkhat in ah federal cih takte US gam bang dan a Oklahoma, Texas cih dan geographically a kikhen gamte i all federal unit must have equal right cih ciang bek mawkmawk hi lo in ah, tua federal unit a kici, federal state a kicite in ah minam siksan 1947 a gam kilam nading a minam siksan Zomite bang ci leng tua laitakin Chin Hills min tawh ahi zongin, Chin min tawh ahi zongin Zomite na kihel in ah Zomite zong agreement suai a kikai ahih manin, sattan na ngah ding kilawm. Minam khat hihna tawh thuneihna bukim a ngah hi, minam siksan federal unit ahi ding kilawm ahih manin cih tua limtakin Zomi Innkuan USA in kilen zaw hi. Tua khit ciangin ah tua ciang unit khat ngah bek hi loin Zogam leitang tungah pupa luahsa Zogam leitang tungah Zomite in thuneihna bukim self determination ngah theih nading tua kilung kideih hi. Tua teng thum pen bu khat in ah, ahih kei leh a bukim in ah a tangtun nading tutung Nwe Oo Tawlanyi Spring Revolution sungah vaihawmna maban khat peuh tua teng kisiksan san tawntung a, tua ka siksan theihna a hang zong Zomi Innkuan USA kipawlna ngimna bulpite sung hi ta leh Zomi Innkuan USA 2016 kum cin khawmpi a political forum sunga tangpi thukimna ahi Zomi movement i cin bang hiam? Zomi movement i cih in UN Declaration on the Rights of Indigenous People sunga mualtung mi ahih kei leh tualsuak mite thuneihna bukim ngah theih dingin hanciamna pen Zomi movement kicin tua panpih dingin Zomi Innkuan USA in ngimna kinei hi cih siksan ahi zongin tua khit ciangin ah, 2019 ZIC, 2019 KL khawmpi sunga Zogam ah Zomite in thuneihna bukim, pupa luahsa gam leitang tungah thuneihna bukim ngah ding, Zomi Parliament phut ding cihte kisiksan in hih siksan policy le ngimna le thumeilette pen bel aana teng om ta kei leh Zomi Innkuan USA in a kineisa hi. Min Aung Hlaing in aana hong teng dihdih ta kei leh hih ngimna bulpite pen a kizangsa hi, a kizuisa le thumeilet in a kineisa hi cih tua thakin ah hong gen beh nuam ing in tua tawh kituakin aana teng hong om takteh National Unity Government ahih kei leh CRPH mahmah in a cil a kap pat a kipan galkap kumpi hemkhia ding a zung panin, nit piat, nit piau chi mong ye mah tua khat zong hi, tua khit ciangin ah federal pyidaungsu lam nading zong ngimna hong nei uh. Tua khit ciangin ah constitution puahphat ding zong ngimna hong nei uh. Puahphat ding bek hi lo a lui zong phiat khin uh ci ni. Tua khit ciang a kiman gam makaite a suahtak nading ci ngimna hi teng li hong siksan uh. In Zomi Innkuan USA a dingin ah a lamdang hi lo. Tua khit ciang a kibatna ciang khat om hi ci tua thak khat. ZIUSA talk show, tutam zan episode nunung pen ah hong remind kik hi ning in. Tua khat hi hen la, tua khit ciang tua siksan in ah Zogam ah vai khat peuh kihawm ciang tua teng siksan tungtawn in ah kikhin kha in ah, tua ahih leh tu lian laitak a movement khat peuh in tua siksan in ah a kalsuan ahi a leh panpih ding cih ngimna kinei a. Khatna ah, diakin tu Spring Revolution pen bel tangpi i movement, tangpi tangtate kalsuanna bek hi lo in, wuntan kumpi nasemte movement zong hong hi a, bek tham loin tua sang suk to semsem ahih man, ukna bulu kumpi, galkap kumpi in ah, mi pen ganhing bangin bawlin a tuahna peuh ah mi that ziauziau thei ahih manin galkap mah tawh do kik ding cih dinmun hong tun takteh, hih galkap vai ah zong hih dinmunte siksan in ah ki-en in panpih ding a kilawmte kipanpih hi cih tua hong theisak nuam ing in. Tua mun ah, denai cih sa mah bang tangpi movement om, kumpi nasemte movement om, tua khit ciangin ah thautawi movement om hi. Tua mah bangin Kawlgam ah zong CRPH in ah platform li na khen sinsen uh a, tua sungah bang hiam cih leh, bangbang hi leh elected MP te pen thuneihna a nei, ahi zongin galkap kumpi in thuneihna bulu a luh khin ta ahih manin amau khut sungah om lo. Ahih ciang amau pen mandate a nei, thu a nei ahih teh amau pen bel amau i makaihna, ahih kei leh thunei hong suak ahih ciang platform khat ngah dingin kilawm hi ci ni in, ahih kei leh amau pen elected MPs platform, amau tangbuppi in ah CRPH in makaihna hong la uh hi. A nihna ah elected political parties te platform in ah hong nei uh hi. A thumna ah Kawlte pau le Tainna Lennet Kan Phuai Si, EAO dena Pu Suanpi gen hong hit cianna maw. Tua platform thumna na om hi. A lina ah dena i gen tangpi movement a makaite, CDM movement a makaite. hih li teng siksan in ah gam hong vaihawm uh a, tua sunga committee lian bang ci leng National Unity Consultative Council in ah NUCC in, a nunung pen ah NUG, National Unity Government hong form hi cih pen ei ZAUS talk show a holimna nei thei zel, comment kipia zelte in tua teng paizia limtakin a framework ahih kei leh naingan khen cin pen tol lopi in ah, thu i kikup loh ding zong tua thakin ah hong theisak nuam ing in. Tua ahih leh tua bang dinmun a khen cin omna Zomi Innkuan USA in koi lam a pang i hiam cih ciang tampi takin zong dong thei. In, den a ka gensa mah bangin Zomi Innkuan USA in den a NUG te ngimna mah bangin galkap kumpi a zung pan a kilawtkhiat ding deih. Tua ding pen bang platform panin a pang ding cih mun ah Zogam a dingin ah bang kisam hiam, elected MP te zong om khin ta, tuan, mipite in mawhpuak zo tavuan ci khin ta. Amau zong CRCH sung khawng ah zong kihel, amau i maban pen amau maban. Tuate ahi zongin, tua hi leh tainal in na ka phuai si sungah a beisa hun a Thein Sein asoya hi ta leh, NLD asoya te hi ta leh, amau i hang tuamtuam tawh a na thusim lo hang, tainal in na ka phuai si lak ah tu lian laitakin a powerful veve, Zogam galkap kici ZRA te, Eastern te zong om ahih ciang, tuate zong platform khat ngah dingin a kilawm cih pen ZIUSA i kipawlna i sandan. A thumna ah, tua political party pen a nihna in, den a pen a thumna i zon ciang political party ci leng i theihsa mah bangin ah kham, Zogam ah NLD vive suakin ZCD in bel tuni ciang UNA tawh kalsuan khawm nung ci ahih manin, a UNA dinmun ciangah om lingleng lai, UNA in bel bang bang hi leh, amau kua pai zaw, kua gum zaw om loin amau i ngimna tangtun nadingin kua kua tawh ka sem ding uh hi. A hoih lote ka langpan ding uh hi cih ciang tawh om viuveu lel in UEC meeting zong ka kah kei ding uh hi cin kah lo pah lel ci ni in ah, tua khat political party platform. Den a, a lina ah Zogam ah zong active veve cih thei hi cin, a diakin Tedim Tonzang bang ah zong CDM movement ahi zongin tangpi movement pen i mu thei a, beisa kha thum kha li sung, a diakin kha masa kha nih sung bang ci leng Tedim Tonzang dongah, ta lamdungah, sanaupangte, Generation Z te, khangnote in ah makaih in ah movement tampi tak na kinei a, gual tanpha mah, midang tawh kikim mah in mah tawh na kihanciam in tuate platform khat zong bel om hi cih pen Zomi Innkuan USA in kitheihpih hi. Ahi zongin thu khat ah tua movement panin ah hong piangkhia hi, Kawlgam i level ah mah tawh, NUG i defense lamte i direction a nunung lamah hong nungsuah kik pen People Defense Force cih phuh ding hi. Tua masiahsiah pen bel amau i mun le mual ciat ah galkap kumpi a do dingin galkap min tuamtuam tawh na kidingkhia in, a diakin Generation Z te in ah Zogam ah zong khangthak te in ah na ding uh hi cih pen kitheihpih a. Ahi zongin political party gentehna in ah Zomi Federal Union cihte bang zong hong dingkhia in, min hong ngah ahi kei leh, panmun hong la thei ahi kei leh, tua Chin State CRCH ahi zongin, NUG tawh kizopna hong nei zo hi cih pen amau i platform panin ah zong kitheihpih bek tham loin, a mimal hi ta leh ZIUSA kipawlna makaite in zong tua makaite tawh a hun zui in ah kithuzakna kinei, amau i sandan, Zomi Innkuan sandante pen holimna kinei tangtang zel hi cih tua khat. In tua tawh kisai kong gen beh nop ah, tua Zomi Federal Union Party pan a advisor pi khat ahi, makaipi Zogam a makai minthang khat ci, makai ci kei ni in ah, mipil misiam khat bangin ka kithuzak theihna zel vuah hi, CDM movement pan hi ta leh, tangpi lo siamu pan khangnote panin ah galkap a do nuam khangthakte pen bel, masa lam in ah Federal Army ci ahi zongin a nunung lam ah PDF ci ahi zongin tuate phat kihi form dingin kihanciam mahmah in, ahi zongin thu khat ah, nunca chet ci ni in ah, sikan ci ding maw, rules a kinei den tawntung ah bang hiam cih leh, in khua le tui sungah, miu paw ah khua le tui sungah galphuang lo ding, in khatna ah khua le tui sungah galphuang lo ding, nihna ah khua le tui susel lo ding, tangpi tangta susel lo ding, thumna ah galkapte Kawltapau le theihtaih hiansai lo ding, kitalsik lo ding cih pen a policy a thumei letpi hi ci in ah, tua tungtawn in ah hong kalsuan om a, pawlkhat leuleu in ah i theihsa mah bang social media zong in galkapte pen tatsia lo mahmah a beisa, kumpi gilote i hong bawlsiatna teng hang ahi zongin tu sung bekbek a tatsiatnate pen na kisa lo mahmah ahih manin tu le tu in ah i khut sungah a om khat peuh tawh kithuk nuam vauvau ahih manin ah pawlkhat in tua sikan ci ding maw, military ethics ci ding maw, tuate pen a na zui nuam khol lo a, bang ci ding ia, khuasung khawngah a buaisak nuam, ahih kei leh nupi le pu, nu le pa, khuanu khuapate, tangpi tangtate tuahsiat ding a nungah Mindat dan a galtai kei ding sangin ah amau i thangpaihna hehnate a strategy suai lopi in, galkap tawh khua le tui sungah galphuan ding ahi zong, galkap palikte tawh theihtah yensai ding, ketalsik ding khawng na lawp in ah, tua pen khangno ngeina ahih manin mawhsak thei am lo hangin hih pen i gam a dingin a lauhuai dinmun hong tung bek tham loin i thei gige ahi. Zan diang mahmah sungteng mahmah in zong National Unity Government Defense Ministry pana a tangkona le a mundang social, US kumpi, UN kumpi tuamtuam thuneite tawh a kihona vuah ko kumpi le PDF a kici People Defense Force peuhmah in khua le tui susia lo, a susia pen galkap, thuneina bulu galkap migilote hi, terrorist galkapte hi, ko susia lo hi ung, mipi zong lauthawngsak lo hi ung, a phiat lo ngan hih peuhmah hi lo hi ung. Tua ahih manin ah hih a semte pen ka socha uh hi. Tua khit ciang PDF tatta ahi peuhmah in zong tuate sem lo dingin a meng nunca chet a kipia hi ci-in ah tua khat limtakin gen uh a, tua mah bangin Zogam ah zong, khua le tui sungah tunung deuh a zato khawng a bom siah cihte pawl mah ta, lamgei khawng ah thang siah mawkmawk in khua le tui buai nading ahi cihte pen bel a taktakin terrorist nasep ahih manin ah, hihte pawl pen PDF ahih kei NUG te nasep hi lo hi cih tuni dong mah in pulak a, a zenzen in tua pen ei khangthakte sungah galkap tungah i heh luatna hang le i thuak zawh loh manin ah phu i la bang dan khat ah i kituat khak leh gambup vaihawmna om ahih manin tuate tawh kisai in ah pilvang tak a kalsuan ding pen, Zomi Innkuan USA in hong kideihsak bek tham lo in ah, ka kihopih ding advisor te hi ta leh Kawlgam sunga om a diakin, political party, Zomi political party makaite ahi zongin khua le tui makaite a diakin tu sung mahmah a Tedim khua sunga khua le tui, khuanu khuapa i cihte maw, tuate bangin tua bang peuhmah pen kideih het lo hi, tua bang terrorist nasep pen kideih lo hi cih pen kipulak ciat hi in, tua le bang cih ding cin i theihsa mah bangin gambup vaihawmna a denin tusuanpi in ah tana le ne kan phoisi te vaihawmna tuam gen in ken a huampi a kong gen ding ah i theihsa ahite hang a ki-remind talk show sungah i kigenna ah i ngaihsut dan a kibang hiam, khinkhai ni in, i zakna ah bangbang hi leh gambup, sitkhaw tan ci hiam aw, ka khial zong khial kha ning in, Dawk Khin Mahmah Win in mata, Du Wun Ji nu in ah a sawt lo in ah sitkhaw tan hong om ding. Tua masiah peuhmah pen bel hi thei hi leh pilvang takin ah, kidawm ding in ah, piauhcia sanit bek tawh kalsuan ding, khua le tui sungah galphuang lo ding cih pen, Zogam a diakin a citawm Zomite sungah i zuih siam dingin ah tua khat, tuigal khat pan ahi zongin a hanthawn nuam ung. Tua hangin ah tua ciba kalsuanna khat peuh om le zong Zomi Innkuan USA in thapiakna ahi zong panpihna kinei zo khol lo in ah, khua le tui suksiat nading khawng pen na hi thei lai siah kikham nuam zaw hi. Ahi zongin i gam pen ut leng ut kei leng i gam sungah civil war hong tung ding hi ta. I pawlpi sungah gal le sa thu i gen lo hong phamawh hi ta. A biakna i piakna sungah gal le sa thu mah gen a thungetna, i tam lawh kul hong hi ta. Ahi manin hih a sawt lo i tuah ding mate gam sung buaina ah, ei, mipi in ah a tawm theithei, in, ahi thei leh kuamah tuahsia peuhmah lo a, ahi thei lai leh la khau lawng khat nangawn, ging lo a Zogam ah Zomite in thuneihna bukim ngah theih ding pen, lampi zona thu i nget ding tua thupi peuhmah ding hi. Tua munah gambup in vaihawmna khat hong neih tak ciangin ah, mipi sapi khua le tui, khuapi tuipite ahi zongin tua khit ciang khuanu khuapa pitek putekte in ah bangbang hi leh a thuak loh nadingin ah, a gam makai dia kithawite ahi zongin, galmai samai a tai dingte ahi zongin tuate in ah i pilvang ding pen bel ko Zomi Innkuan USA in hong deihsak peuhmah hi ung. Kei mimal mahmah in zong tua dingin ah thu ka ngen tangtang hi cih tua khat. Le hih ci om hithiat tong piang ding hiam cih tampi takin question om in, tuna Pu Suanpi gen mah bangin ah a sawt lo in ah PDF hong hat mahmah ding cin, tampi tak kilek kim kei maw, pawlkhat in nang dalan hi ni cia zong ci kha thei mai ni cin, thakhat thu a hih galkap kumpi, Min Aung Hlaing pen a kizo pak ding bel hi peuhmah lo hi ci pen tu kha li kha nga sungin ah kimu peuhmah hi. bek tham lo in ah NUG makaite in zong tel peuhmah uh hi. In tua ahih ciang amau strategy limtakin a suaih laitak un, den a ka gen Zo Innkuan USA in Zogam a dingin ngimna a dang a kineih beh khat pen NUG te ngimna banah Zogam ah Zomite in thuneihna bukim ngah theih nading dinmun pen, tua mun pen minam vai-ah Zomi Innkuan kiding kiptakin kiding zaw hi. Hih Spring Revolution sungah Zogam a ding nasepna a om a leh hih Zomi i minam a ding a siksan kalsuanna pen kipanpih nuam zaw hamtang hi. Tua ahih manin Zogam ah Zomite in thuneihna bukim ngah theih nading a min hoih in lo ni cinin Zogam Democracy Fund cih kinei in ah, tua pen den tu lian laitak fundraising nakpi takin kibawl in, Zogam ah Zomite in thuneihna bukim ngah nading hanciamna a mapang peuhmah pen panpih dingin ah kithuminna le thukimna kinei hi cih tua khat Zomi Innkuan USA stand on Spring Revolution mata tua khat hong hilhcian kik ning in. Tua khit ciangin ah hih vai tawh kisai zong US gam sunga om Zomite in ah hong kum nuam i om a leh kum cin khawmpi ah political forum sungah hih mah zong topic lianpi khat hong suak ding ahih manin pel lo a mimal in hong kah un ci tua khat hong sam ing ei, zahtakna tawh hong sam ing. Tua leh Zogam tawh kisai gambup hong buai ta ding, min zong CNF cih mah, CDF zong cih mah nei. Pawlkhat in PDF nei cin i theih gige dingah, tu laitak den a i gen Kawlgam i nainganyi a khing ne cian mata, tua teng i et i saikak khit tak ciang, tunung deuh in ah NUG government le i sanggamte mah cih ding hi, Chin National Front panin ah makaite in thukimna hong nei uh in, tua tungtawn in ah NUG i vaihawmna den in ama nainganyi khen cian ciang tua ciang gen hang in tun, defense lam ai kei le CG lam beh gen beh le hang den in Pu Suanpi in tawm khat hong lik in, i theihsa, Zeraya Thoksun na theihsa uh a ki-remind kik hi leng, Sittai nga bang tawh khen in Western Command ah i theihsa mah pen amau gen le zong, amau lon niau niam tai ta gen mai nin, tua mun a makaipi pen Pu Isaac Khen hi in ah, Western Command ah Chin Pyine zong a kihel suak in, ahi zongin Eastern Command khawng tawh tehna in ah, Western Command ah pen a beisa tuni ciang dong cin in ah, Tainna le na kan phuai si sungah, EAO sayin sungah lut thei pen CNF le ZRA bek mah, ZRA Eastern bek mah om suak in, ahi zong CNF te amau hong mazang uh in NUG government tawh kiho vet uh in, tua hi leh thukimna vuah kong zing pana i zak ahi zongin, a kician a i zakna zong om cin, kei sanga zong a za zaw hi sunga Zeraya Thoksu ang en ten zong za khan uh cin ah, na thukimna vuah bangbang hi leh Western Command pen bo, PDF ahi zong CDF pen a kibang a sang dingin, tua sungah PDF myone tuamtuam hi ta le khua tuamtuam pana te in khempeuh, Western Command khempeuh CNF i makaihna ai kei le command nuai a om ding, a CNF lut tektek kul lo. Amau nuai ah CDF om, PDF om ding hi, amau i command in kalsuan ding. Tua nuai ah kalsuan Western Command panin ah Defense Force min tawh a ding nuam peuhmah in ah CNF camp ah training, mun man pen dan basic military training, ethics ci ni in ah amau i deih phat diak ven ka um maw in ka lametna ah, bang ci dia, a meina kha ni mah hi pah in cin mah tawh galkap ngei lo vive i ciang. Tuate tawh kisai command tawh kisai in ah amau kal khat peuhmah training kah lo a, amau i recognition ngah lo ding ci hi in, fund khat peuh NUG panin defense fund ahi zongin gamdang panin a huhna khat peuh a pai a le zong tua tawn bekin a pai ding cih amau geelna na nei uh hi. In a langkhat leuleu ah a tua pen NUG government i kalsuanna hi in, a Kawlgam bup level leuleu ah a People Defense Force ahi lo, Tainna le na kan phuai si platform panin ah amau mun le mual tek ah a gam uh, civil war taktak hong tun a gam kituh ding dinmun a hong tun takte KIA hi le KIA te in ah amau khutnuai PDF te zong KNU te in ah amau khutnuai te tawh hi zongin a gam uh a luah zo ding le a hu zo a dal zo dingin ah tu lian laitakin kiging kholsa in om uh hi cih i phawk ding tua thupi hi. Tua mah bangin Zogam ah zong Zogam galkapte in ah i kigingna hiam cih pen kei zong ka lunghimawh khat ahih manin, a mimal thu hi ta le Zomi Innkuan USA political affairs min tawh hi ta le kilunghimawh in, a diakin hi a beisa kum 10 sung bang, kum 10 val, kum 30 tang bang military experience a nei mah tawh, ZRO nuai a ZRA Eastern Command pan a makaite bang zong amau i man thei hun hun in ah holimna le kuppihna na kinei thei zel in ah, tua hi leh tua Zogam phut dingin na ready nai uh hiam, bang ciang na preparation uh, hih Spring Revolution tawh kituakin bang hiam na ngimna uh ci zong ka na dong thei zel a. En, NUG ngimna ahi zong ZIUS in a deih uh ahi nambat khatna galkap kumpi a zung pan a kilongkhia ding, Kawl tapa le sancin ding mata, a zung panin a hemkhia ding cih pen ko 1993 a kipan galkap ki-ukna ka deih loh manun a gamnuai a na lut ka hih manin ko a dingin thuthak hi kei in tua pen a kipsa tua maban a neisa hi ung cih ciang hi na. Tua le Spring Revolution sungah tua na ngimna a tangtun nadingin na kalsuan laitak un bang hiam Spring Revolution hong lut ahi ciang hih maban ah Zogam phuh ding reunification ahi zongin Zogam ah self determination ngah theih nading pen lam khat manin le opportunity a khun ei khat in la in mata, na maban uh a beisa steady tak a kalsuan ahi le zong a speed hong khan zaw deuh dingin ahih kei leh na capacity hong behlap dingin Zogam thakhat thu a phuh theih nading dinmun hong tung ding thei ding ahi ciang tua ding preparation na nei uh hiam ka cih ciang tampi tak kinei hi. NUG in amau i dinmun tek pan Pyithu Sit dingin People Defense Force ding a nei mah bangun Zogam a dingin a Zomi National Volunteer a kici nidang a tapkual a mei a kuat la, a kat lai ci ni na saklam ah sanggam te sanggam laizom sungah gal a pian lai a Zomi min tawh a khua ah volunteer a kikaikhawmna min ahi Zomi National Volunteer mah hi Eastern Command in kizang ding hi ci. ZRA Eastern Command in Zomi National Volunteer na zang uh a ZNV pen bel ZRA Eastern Command i khut nuai a Pyithu Sit ahih kei leh Home Guard ci ding maw tua dingin a khut hi ung ci na. Tua dingin a training a kipiak pen tu in a zan hal in a batch 10na ciang training kipia khin a average in a batch khat a 25 ta bangin khat vei 20 a om hun om, 40 a om hun om in a Tedim ah a masa lam in a batch li training April kha sung in a kizo in, May kha sung in a Tonzang ah batch li hi in tua sung mah in a Tedim ah batch nih na kipia in a batch 10 ciang zo ta hi ung ci tua ZRA commander pa in a kei tua hong gen media khat a nei tawh ka thudotna maw. Tua khat ZIUS talk show sungah ZIUS media min tawh i thuzakna tua a ngawm sawn hi ning in. Tuate a dingin zong thauvui thautang ahi zongin a kisam bangin facilities tampi tak ka kaikhop laitak uh hi na, mun tuam pan, gam tuam pan hi ta leh tuigal khat pan hong huh zote hong huh un ci hi ahih manin a, tua huh zo dingte a na om a leh kizopna tuamtuam lampi om ahih manin na kihuh ding tua thupi hi. Tua tawh kituakin Zomi Innkuan USA ngimna khat a kibang khat hong om ahih manin Zogam ah Zomite thuneihna bukim ngah theih nading kalsuanna khatin kisang ahih ciang civil war khat hong om a leh Zogam pen ei mahmah in hu in ei mahmah in i phut loh hong phamawh ding ahih teh tua fund dingin a Zogam Democracy Fund i cih fundraise na a nuam ding le a thu a la promote ci ding matang ko nadingin a ZNV logo ngen ni in, ZNV T-shirt bawl ni in hawmkhia ni cin ZIUS in kihawmkhia in tu in a i theihsa mah bang sawt lo in a, Malaysia hi zongin Australia zong kihawmkhia ding hi ci za hangin ZIUS sungah bel a kivaikhak masa bang hong bei pah in tun a vaikhak nihna bang hong tung ta in a, a tampi takin zong a minam vai hi zong gam itna khat in a kingaihsun in a tha kipia tak hi. Tua tawh kisai tuni ciang lawhcing mahmah hi ci tua khat social media hong nong muhnate uh a thu a ning a tawng in a hong hilh cian hi ning ei. Tua teng hi a la tua lo, lunghimawhna khat ah bangbang hi leh Zomite in a ZIUS ah Spring Revolution sung mah hi nuai uh tawlan hi sungah Zomite a ding ka deihsak bulpi uh in galvai tawh kisai in Zogam ah Zomi min tawh Zogam galkap khat om ding pen bel a deih tinten hi ung, hong deihsak tinten hi ung. Tua ding mah in zong ka hi thei zau in a thang pia ding hi ung, thu ngetsak ding hi ung. Mata a zenzen in galkap nih le thum khat hong om hi leh, tua pen i citawm mahmah lai i hih manin i ngimna a tangtun sangin a tapkual ah mei hong kuang thei ding ahih manin tuate gam le minam itna, khua le tui itna, i mipi sapi itna, thukhualna tawh ei ngimna bek ultungsak loin platform khat democracy ahih kei leh political rights khat ahih kei leh, bangci ding, makai panmun khat i ngahna bek, ngahna ding a hanciamna bek sangin a i khua le tui suksiat ding lam a pian loh nadingin a gam le minam itna takpi tawh Zogam ah Zomi min tawh Zogam galkap khat om thei nading hanciam ding pen hong deihsak hi ung cih tawh pen kei mimal tawh ei zongin Zomi Innkuan USA min tawh ei zongin a hong hanthawn nuam ing ei. En hi tawh kisai in a Zogam galkap pawlkhat in zong nih le thum om ta ci na hiang tuni ciangciang ko ka hamphatna khat vuah Zomi Innkuan USA pen u bang nau bang inah, u bang inah, ci ba bang inah ong nei a, ong kumpi tangtang zong om inah, pawl tuamtuam, party tuamtuam ong phut thakte ahi zongin, cinin Gentehna NZFU bang ci leng hampha uh, cinin lam khat pan galmai samai a tai a, ground a makai ahi uh hang, galmai samai a tai uh pen khat kha nih sung bangin tua khit ciang political party dan a kip taka hong ding bek hi lo inah, mainawt zo mahmah uh inah, Kawlgam bup ah ci mai ni inah, tu le tu a Spring Revolution sunga political party phut a, mainawt ding cih gen lo, tangpi in ci mai ni in Kawlte lakah Kawlzang a bang amau, hi a political party gen lo a omsa political party te zong a dai mang kei. Ni theihsa mah bangin Pyithu party bang ci leng a lehlamah a sui mai kei ta uh inah. Ei zong amau bel amau lam political development a review ding le analysis a bawl ding hi leng bel a zang a manlang mahmah dan in mu ing inah. In Zogam a ding na lian biang sem zo ding inah deihsak hang in. In tua lam tete zong makaihna, a makaite te zong thuzakna ahi zongin kikupna tuamtuam le deihsakna kivaikhakna om in. Lam khat pan social media khawng ah bel Zomi Innkuan USA pen bel, u bang pa bang inah, i nei nop hang inah, u bang pa bang inah, hong makaih lo ai kei leh cih bang dan in hong gen uh ahi zongin tuni ciangciang Zomi Innkuan USA in ko i capacity siksan in ko i capacity tawh kituak in mah tawh, kisem khial lo le ka hih theih zan uh a hanciam peuhmah hi ung cih tua maw. Tua US Talk Show tung pan hong gen ning in tua tawh kituak in a zong u bang pa bang inah hong nei lo hong cite lian bang zong pai phei ding in tua ci ve le cih dan khat inah suggestion ai kei le advice a pia ding hi leng hong mang masa lo ding pen pawl na hi zaw bilbel in Zomite in i pilvang ding khat ah social media kigelh khempeuh a gelh nu a gelh pate lian mahmah tawh zong kimu in kikum hi lehang a lehlamah a ta ding vive suak in tua khempeuh zong thutak a i san lo ding zong hong deihsak ung. In tua khit ciang kikum lua kisa inah, dena ka cih mah bangin dena Zo Spring Revolution tawh kisai ZIUS 10 mah tawh dena nam thum ahi zongin tua khit ciang galkap vai tawh kisai inah Zogam ah Zomi min tawh Zogam galkap khat om ding, ni ding no mahmah zong na tua cun cih pen tu lian a Zogam a gamvai a a hanciam mapangte tungah nih vei thum vei ta bang a kikuppih tawntung hi. Tua pen bel ko a na u ka hi uh ciang, na pa ka hi uh ciang ka thung mang un kici sam lo inah kikuppih mahmah hi cih tua khat hong gen beh nuam ing ei leh.